Дида лъалев дунго гӀадинав имамас абураб жо буго гьаб, жиндирго гӀагарав чиясул ккараб дица гьаниб гьаб рехсей гьабизе лъикӀаблъун бихьана дида, лъан букӀинаха кинаб нилъер Дагъистаналда хӀалтӀи унеб бугебали гьеб гӀолохъаби хвезаризе. Дида гъос абуна, гьелъул бицейила, хӀал кӀвараб бакӀалде щвезабила, гӀагарай гӀадан йигила гъой, йигонаниги бицейила, киса-кибего кантӀун рукӀине нилъгойила абун. Гъой йиго магӀарулай. Росгун данделъун йикӀун йиго гьай гӀолохъанай ясха. Цинги цо пуланаб къоялъ росасулгун гьитӀинабго рокъоб хабар ккараб мехалъ, рокъоса тӀагӀун йиго ай. КӀудияб хабар ккун букӀун гьечӀо азул, ну, алъе повод щоларго йикӀун йиго, балараб мехалъ тӀагӀун йиго рокъоса. Кодобе хабар щун гьечӀо кин цӀехананиги, щиб цӀеханиги. Гьанже живго гьав вас вукӀун вуго кутакалда цо лебалав чи, гьаб жакъасеб техника, телефонал цинги хӀалтӀизаризе хакер гӀадинав чи вукӀанила гъов. Гъов васас киналго гъолъул сообщениеби, киналго перепискаби, кинабго балагьун буго, ятун йиго Питералда. Гьанже алъул ахирисеб гъоба батараб перепискаби руго алъул Питералда йигей гӀаданалъулгун. Дой гӀаданалъ хъвалеб буго алъухъе: «Мун жиндихъе гьание ячӀа, нилъер законалъги гьеб биччаларелъул, нилъ гьитӀинал чагӀиги руго. Цинги къватӀир хӀукуматалде ун добаги нилъер гьеб тасдикъ гьабуларо, кӀудияй гӀезегӀан дир гьание чӀезе ячӀа», — абун хъвалеб бугила алъухъе, дой Питералда йигей ясалъ. ХӀасил щиб алъул ккараб? Дида гъос абураб жо мухӀканго ракӀалда гьечӀо, кинса букӀарабалиха, палхӀасил, яги долъ айищ ячарай, яги алъ дойищ ячараяли. Однополый бракха, нилъер магӀарулалъ. Ил кутакалда кӀудияб къуват рехун буго жакъа Дагъистаналда гьаб кин хвезабунги гьанир гӀолохъаби хвезаризе. Гьелъ, хириял диналъул вацал, гьединго диналъул яцал, нилъер лъималазда хадуб концо чӀезабизе ккараб къагӀида буго, чӀезабизе ккараб хӀал буго, цӀакъ опасный хӀал буго жакъа гӀолохъабазул. ХӀисаб гьабураб мехалъ нижеца имамзабаз цо пикру гьабуна гъолъул, хабарги ккана гъол гьаб насвай, шпак, наркотиказ тӀасан, къанагӀатги росу батичӀо гъолъ чи цӀачӀев. Я жаниве ккун, яги тӀад ккун. Гьелцинги гьеб бакӀалда аскӀо цӀодорго рукӀа.